Amigos de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para mi canal de una creepypasta inventada por JuanseTV o sea yo XD. Bueno, espero que les guste. Bueno, empecemos. Carrita de Pac-Man. Hola, me llamo Juan, soy un gran fan de los juegos clásicos, me gustan mucho los juegos de Mario, Mega Man, Pac-Man, etc., pero hay uno muy especial para mí que no olvidaré nunca. La gran mascota de Sega, Sonic el Erizo, fue una pieza muy importante en mi vida. Y yo tenía todas las consolas de su casa creadora, Sega, solo me faltaba un juego de Sonic de las consolas clásicas, específicamente un juego para Sega CD llamado Sonic CD. Buscando y buscando encontré una venta de jardín, vi a un señor vendiendo y le pregunté, disculpe, ¿vende usted juegos para Sega CD? Él muy amable me dijo, Sí. Hay unos en aquella caja de allá. y yo inmediatamente le respondí, gracias, señor. Busqué y finalmente lo encontré. El Sonic CD que tanto querría por fin era mío, valió solo 2.000 pesos colombianos. Fui a mi casa, conecté, encendí mi Sega CD y cuando inserté el disco no sabía cómo era el juego. Lo jugué muchos días y después, buscando cualquier cosa rara, decidí apretar en la pantalla de título. Abajo, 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 izquierda, derecha, y A. Después apareció, Sound Test, le di al azar y salió 46, 12, 25. Después de eso apareció esta cosa. ¿Qué? Dije en ese momento, pero después mi consola se reinició. Y apareció escrito en sangre. ¿Por qué lo hiciste? ¿Por qué lo compraste? Después de esto no pude más y apagué la consola, pero esto no termina así. Bueno amigos, esto fue todo por hoy, espero les haya gustado. Esperen la segunda parte please y hasta la próxima, bye bye.